Газ шӑршӑсӑр, тӗссӗр, тутӑсӑр япала. Ӑна туйса илме питӗ йывӑр. Газ тытӑмӗ лайӑх ӗҫлеменрен сӗрӗм тухсан этем кӗлеткере вӑй-хал ҫуккипе ҫывӑрсах кайма пултарать. Ҫак сӑлтавпа кӑҫал Чӑваш Енре 3 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ҫинчен асӑрхаттарас тӑма тивет. Ҫак кунсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ газ службинче тӑрӑшакансемпе килсем тӑрӑх ҫӳрерӗ. Добрый день. Добрый. Газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хваттер алӑкне килсе шаккарӗҫ пулсан пытанса лармалла мар. Вӗсем ҫулленех килсенчи газ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеҫҫӗ, котела тасатса пӑхса параҫҫӗ. Владимир Еремеев специалист хальхинче Гагарин урамӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем патне ҫитсе килчӗ. Юрий Георгиевич вара газ службинче тӑрӑшакансене яланах хапӑл. Вӗсен килӗнчи газ плити ҫеҫ мар, кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен кӑмака та пур. Сколько бед по стране. Мӗн чул хуйхӑ тӗнчере, вӗсенчен сыхланмалла. Тавах газ службинче тӑрӑшакансене килсе ҫӳренӗшӗн. Ҫулталӑкне 2-3 хутчен килеҫҫӗ пуль. Нумай пулмасть ҫеҫ килсе кайнӑччӗ-ха. Килте никам та пулман пулсан е хуҫасем алӑк уҫман пулсан кунта та инкек ҫитетчӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче котел ӗҫленӗ чух газ ҫунсан кӑларакан сӗрӗме урама илсе тухакан пӑрӑх мӗнле ӗҫлени ҫинчен пӗлтерекен хатӗр ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ. Ҫакӑн чух сӗрӗм ҫуртра пухӑнса пыма пултарать. Тата газ котелӗ ҫумӗнче сывлӑша уҫлакан пӑрӑх пулмалла мар. Калӑпӑр, сывлӑша уҫлакан хатӗре ҫутрӑр пулсан газ та ӗҫлет, кантӑксем вара хупӑ. Ун чух сӗрӗм хӑйӗн ҫулӗпе тухса каймасть, килте пухӑнса пырать. Конечно, проверяли нас. Паллах, эпӗ пӗлнӗ ҫак лару-тӑру ҫинчен. Мана каласа кӑтартнӑ, ун ҫинчен ӑнлантарнӑ. Хамӑрӑн мӗнле тӗрӗслемеллине вӗрентрӗҫ. Котелпа вытяжка ҫуммӑн ларни питӗ хӑрушӑ мар пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та ҫуртра кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен оборудовани пур пулсан ӑна тӗрӗслеттерме манса каймалла мар. Начар ӗҫленине ӑнлантӑр пулсан хӑвӑр тӗллӗн уҫса пӑхма ан тӑрӑшӑр теҫҫӗ газ службинче ӗҫлекенсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пурочкина, Сергей Адушкин.